Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tide wroko di psa de, dan siksi ambasadoro fu difrenti kondre langa papira gi presidenti Chandrika Persat Santokhi taki den na ambasadoro fu den difrenti kondre. Den ambasadoro disi no sa tan dya, dati wani taki niet residerend. Den siksi ambasadoro disi na fu Sweko, Zweden sobun, Bulgarije, Peru, Qatar, Bahrein, nanga a kondre pe paus na tiriman, Vatikaan. So wi e si taki Sranan wani stinga nanga mati kondre nanga wan enkri denki taki wini mu de gi ala kondre èn respeki gi makandra san mu de. Islamic Development Bank taigi presidenti Chandrika Persat Santokhi taki yere, un wani yepi yu seti proyekti di mu tyari yu kondre kon na fesi. So representi fu Islamic Development Bank nanga representi fu wi Sranan Granlanti sidon na tafra nanga presidenti Chandrika Persat Santokhi luku san kan èn san no kan te wi e taki abra den sortu proyekti disi. Fu namku a sa go abra bow oso, skori a fersi, gosonta fersi, energietori nanga prangrontori. Skoro bigin kba. A skoro yari 2022, 2023 bigin, no wan dyugudyugu, no wan degedensi, no wan sekiseki no de. So ministri Marie Levens fu skoro a fersi tyaka na fesi a tapu mun 17 fu oktober di psa de ini bigioso fu kondre. A ministri e taki a wan enkri sani di un mankeri nownow de na sturu nanga tafra fu den pikin sidon. Owktu a gi info abra a di fu neigi leriyari proyekti di start na Nieuw Aurora. Èn owktu a taki abra a gratis schoolvervoer sobun, a skoro vervoer fu soso. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.